Ini uitomo thanyane wa munthi utwe nake thini wa studio cia Mutongo TV kilungune chane cha lelemba na gathani ndo walika thini wa mitambo nyambite star debesi ilalu maitangwa kwa kibande pambita Peter de Mutuse na ne wa Maunda. Karibu sana mwana. Diazi fiti. Obo mwaka mo. Ndo thoga mwaka ozo. Diazi we sawa kabisa. Ando magune azio. Kila kendo jonda kisawa. Yes. Yue kamala ni mwaka mo. Mambo ni mengi. Mitandao ni mashabiki na makulio maingi. Ni kwa tio monde to masongia. Ya, de masongia. Otherwise twambisi na kumanya kwa masitwa mako. Maki bantu kwita hata na musi umetengale kwa jeba. Kwa masitwa nita Boniface Wambua. Asiwe mama kibande na mama Mpesa. Ya mbandi nita Wakamala. Yes. Na wabe abebo. Na wabe mbogi. Ya na mwene wa. Yutuge ba mwene wa imaanisha hata. Mwene wa yani. Kumagalia. Kuja yani mundu. Wegalili. Ona wako. Ya. Na mbogi. Mbogi. Amoti mbogi ndio kande ndambola na dio zao bikako ibalogala isi. Nda maruko maingi gazo baloga. Toke quarter pin. Quarter pin. Yes. Aideni ando ingi matesi kana muga. Quarter pin ne kana mugeda ake sulune. Etanga ni keke ababandu. Ako ne yawo. Kaka kure abandi kendo gethia etanga ni aloma. Aloma. Yes. Kauma baenda hata. Yenge yuko ko begendo chati wabu. Wewe etanga yiye ndwezo akizulu chu. Yuwe yeta quarter pin. Unuru wa support. Kenda sensitive muno yu. Kenda kendo kakale muno yu. No one kyano lakini kendo kama. Yes. Muzi niko. Uma wako numete bandu beta wa mapoloni. Kaliko sie dhanga. Ithie tingaliko ya tazi timupakani wa Murang'a na Machakos. Au tutwane nandra kilole. Pe mukova mazivu. Yuazia mapoloni. Kwa Njose. Kwa Wakitoza. Wakitoza. Ya na no baye morola wako na solo tenecho. Ondeti na moba. Emoro koeli pe moro yuwe bo sultani. Ngambo. Yes. Ola emoro yu. Ola wako na solo ke mangoni. No mabukito. Ema mitani izu. Ya. Yu kamala tuke musi. Musi yetu mimi ana wakiana gwenyu. Pito tuziairo deo meatato. Kuingaos. Yes. Mwe magaya madhi. Nembo izindei. Na ito rokone ndo mbo izigenda. Ito times 3. Nembo izindei. Yes. So, nyeno nyelu maita. Yeah. Ana wani lumaita mwenzako ngale kwa monde show tunaiwe dudute nye ndo malumaita. Ne malumaita. Yes. Rwezo amanya uzwe ndagera active muno ebinda yo. Yeah. Either lezene wako na wagu. Ibo ndi nama enonye complain isumono pesa ile nazane we yunondo inewe ana kolozo emoziani alozo ala wala kolozo bolole velo ziale we anyway aziazu nge maima mbandi o maisha maima ngomani iwe broto ke savali yakyo kitumi kilango kule magulyo ni kwetha ndwethete interview ni mbinge okay na ningwenda yushabiki sielewe ni kwa tena utayo interview ya kuzambe ya mainstream yako kwa nyawadhi savali yakyo likawadhi wadhine walikile wadhine hata savali yako ya ngoma tazi na myambe yetene. Yes. Ando naambe ya nesukulu nye naambe ya ngita by then akona ngita na yena ameze na manete ngita ne class 5 kwa lata so mono makonfirm gendo ju no kana akona zumbwanite ndio ko bika 6 inetha nibota kuyo kuna secondary kwa form secondary la yeba upito ngete kenaza na andike aba baloa tena wamemeta wa kombo na motoa dice code yeah yuze kuna ngita ba na kuna rhythm na bado naona kuna kithembe lakini yukwambia kwa kithembe tia ine jona enda pe mwana watu kunia kithembe na yuweza ile ngolo muno agila zeta kunanga mobo yumo iko nabuze kona yebunde siate ba obala mubanga abaya latwe ndiro bese mwana ozu atokonangia mwa munene na yo kila kathi akone ko leke ko kona ranosa na neki abiti weza ile ngai wanga thimana talent sionde yes nembenzi list rhythmist and soloist na drumist bayane baikendo cha wathikile kwambe kwa gube we chombo list you took savali ni wathi wa mbenga mbandine wezi olika mbandine hata you nina kimie na wakana mina skulu yes na uma skulu ewe no kie na alika na dalani wozi ungu
Pause yo. Kithembe ju kithembe tu. Ando mama niyo itagoneta si interview. Oh mwatazi 2011 2012 na iwa ndalani. Yeah. Yes. La wewe matova Munyao Junior na mutedi. Yuzi matova ko moni. Aye Munyao Junior. Ogelo ela. Yuni we Munyao Junior. Yeah, ninye nera Munyao Junior. Ndo ogelo ela CDS. Anando ezo manaka ninye kumoza kola na mozere na ndo kumona. Waite zati exist. Ai ananeza hizi ungazi yakwenga hii. Yeah. Yiba uno kuna ndalani. Yes. Na atindeka. Iwe no kie kithungo. Toka ta kimanga kithungo na atindekanga. Yes. No kayata. Na atindeka yata. Yes. Iwe US yoka no kanandika ngone. Walika kwa kasawa. Yeah. Yue be tofauti yako nene muno na ako ningi maithembe. Wewe smart. We mwe sawa. Ndiko mana agubula niti malangi ndanzine. Yuki achieve hata na andu alangi ole maithembe no na metho kwa nitie ti ke koke lakini otethia nimagonete steam maikweleweka. Oze maisha no alaza kwa. Yes. Na mwezo bwana na. Na nyinyi ni dhani zi chambe kila jambo mizie ba ya edanga gwido. Chande ba. Kenge ndiye ndo no peara. Ibe kendo yitanye nene kala nyara kwa ndinyusa. Nina almost miaka kadhaa ndinyusa ndichonga. Ndinyusa skala ba simdomea. Aine survive ya. Ndio ngambandi. Wakitio kola kala yo andumia. Ai. Do atumia. Ndio ngambandi nene ya lazima uko na ngita unyete bangi. Lazima uko na ngita uite mera. Lakini na ambaze yuki uniambo choza nikiyote. Yeah. Na yu tofauti ya kuja ligela ba. Indi manane ofeva ngai. Ngita ya no ofeva. Indi manane chao chede. Yes. Ono ne ya mondo ambiambo no tofauti. Ananye meza azia tabia zia gwibi azia muzani ndo bwa muzani ya ngasani bwa. Yu ketha no konete kwa bozi ungu no konete kethembe kwa mundu we Keno Maria na no konete kwa Kesinga. Wewe hata kwetha wiko na kethembe mbandi ni nene. By the way nene funia no nyana ambe ya mbandi nene. Jambe ya yani kola kodukuma eza kodukuma na ambe ya mbandi nene. Na inefunia mono. Nono jambe ka kithembe jambe kama ndo manene. Andike bodasia. Even hata wa leo no ibindebika. Okazia ka ne shift. Iyo join na ketambwa na kindo kila kionenga riziki. Yo loande no ile rokenenga. Ndaya nene mono pyo kila kendo kazi motu kwa kiwe kendo ana mondo yobo yango enacho mwele do palo kana gebyo yeah yue niendo manyothuku no sio paiki ndo kiko sawa thuku no sio wacho uthuku no sio thuku mamba ndine nemo indi zendo no goda biara usio twambe sio kenda ndo thio thuku yes with their Ndweza kuyana na mondo ratho ko mambandi. Ndweza kuyana na mondo ratho ko mambandi. Yani mondo utatho ko mambandi. Na ongi watho kumia andwazuna ndo ele tofauti. Na we na future. Ano azia mbandi siego. Ivume the use stop. Yes. Sio ndandwazo pa imondo rande kwa mbandi. Na bya no lo rande kwa mbandi. Abuna. So wakombea mondo rande kwa mbandi. With either wega sie baya ande. Kaya ya mundu ngi umushanura omwe ababa yenda goba koko so uze wako thukuma mbandi ni ya kileko ukamana mauze wa mwe ukamana maumo mambandi aziendo inge mbinge yeah ko zunu wose ono thugu thukuma mbandi nene yo thugu be thugu ndio na be thugu tita be thugu kweli uzi sometimes no asie no thukuma mbandi nene meziliane mandu mamuzi na jambiki kamalela mbeza mbinge muno ndo ako bana challenge amo thembozi sense ile ago ano wika lembandi nene ka okuga ogezolwa ogeza ile wolo maisha mako ogewa we yanga ni olodho kwa mawanga ni lakini ulikuwa na time ya kujipanga yaka we mwene lakini wewe wezo thela niliavu ne mbandi na sorry kwa wazimu bandi yethigwa na gwethigwa yes yeah kamala oyuto nena ni tende gwanzeke kwa mitani kabala numie kwa Kisinga kabala numie ngone oyutwe wembandi ni ya Katombi kwa oyu ndi mbandi ne
ya nene no kiene kala ne thucha na ne kwa masabu ala makwa ne kete na sia kwandikwa ina bichapa ya you ne choge no the chagu kubika bana kwiko tuiwa kuma mbandine no ai nye paithe na wa mondo nikendo na bangi na nikendo na bangi te angoni aba 2025 yes ngambe ya maisha makwa nume mbandini na baimondo ina kwa sana nake even ana baimondo wese ala to kumana ake ka nguma mbandini baimondo na atavya na suano yes ya ne thukize wi masabu ala mako ndo ona nomba yakwa yake wala mebuye momeze na wakila cha ngone kwa ninya na kids ya na ne okazia 2025 ndi ambesia yes ngetha na project yakwa ya o you twendo ya guna kisinga ile hata nye mundu wekizinga mbozi yesu no mbozi yakwa mbozi yako no ana baadhi hata ni munengere ndaye ila yake pyu ya na baibando aitaye so kola ni kaja ngose ya ko undo ye nyino nzeo baithe na nyendi nondo nake na kende nondo nakwa ya na nye nabikie mweso na weta inabika mweso wa mugone wa matabia nyembozi ndimobea kwitha management kuzemba ko ya yolo wambe abande from manager ya okamina na watabia manager no wezi ogone asimo we mwene etane ni ete chondo te kisita mina nake ya tane na 1 2 3 na wewe ya mwami no gosio ya etane no gosio ya okay you oyuma mbandine ya kisinga that means when a plan ya kuthina mbe plan ya gwili atakamala plan ya kwa ni show kubanga shows yakwa na niyo bagwa kisinga ni nako nawo shows yakwa no dinere yawo we call ngainga kuno live bands inako na so ne nonie weze ndo ezande kwa anokwetye we awa maundo nele ubyawo twae either za kuotwa kauza kuokola maundo metha amene ndo ekala yane kukuma kwebana kweba imbandi yetha ebyawo twae enda wepa remain with a window ganda kasa ingeteba ya one ndwego ya nebenda kamala kumaanisha you tuona full band yagu ya na performance yako ya mbeto tabia band yagu yetawata nutu gwese kamala mboki quarter pin lakini ndwesu omwetu amanya isetwa band yagu band yakwa yetawa Kamala Boys Band wathiba ya YouTube wasaji Kamala Boys Band no waras yuko Kamala ni zitwa zaku na no zitwa mbandi Kamala ni Kamala wezeka ne bia yeta wa Kamala nika oto igeta wo Kamala nika nini lakini ne geta bitika tweka kendo kenene wethere amanyeka ya amanyeka aya uyu mbandi neno yake singa ogwa mundu no withukasia okay gwa ye ano nguma ti ogwo for example twazi omundu ningwenda uma motongo ingabingwe gizeze chakwa chonginya ngetha na nzika ciakwa ugetha no ngikulia makulio pe makulio we no kulazia oyuma pa no kila neze kana kaume ayo wawe thina nenda igethia city town kaiko maka raite no katulangile maonde anageke wete kenda abo ya city so ne uya wa kuma mbandine ina inago ya baiki ndo neza gwe kulio ke kulia ne waguma pai family yakwe kaza sati kana no evangeta ata ke mona nini ne evangete ona mundu ayiko kendo etha wikire masabu no kamana weyu project yaku no ikwithie na wewe sawa na mitala talela yakuta mundu enda no biashara enda no ndungi witha weyese ya kamala kaingi mbadila tona yina ne mbadi cia mapenzi sawa sawa mbadi mbinge cia gwa bebo hani tuthi ngutembe rizwita wa kutua rizwita wa tesita yago mweli karembo mbinge ne cia mapenzi hii ni style ya ugala mutindo wagu kana pambe ni tweza no benduku you wazi yamba zitizia mapenzi sio kwa Roma ni yake hao ro amathina ku pe shukurani mama pe inge lakini ninaza ko yeno na love song zitikile kwa ne uye nenda love song ya by the yo ni dhani badaya ya so badi without imanisha kana no story kana zidona kana without yini agebeti you are yes ndu wa wina agebeti jago masawa mbe watu wake kumia wakagumia muno so
kingi yana o music music ndwenda au lichakebeti chako ehe we mondo mwe ojama eno ni mondo azia kebeti chako yanga ticha media yanga ticha ndo ile roge lichasiendo ni logo na ya kikalote bamile agenda we na kikalote na mondo alogo na edewa kendo ni kila we mulije kendo ni mulike bandu bamwenye ko ino story kita how relation na society no ina no sorry yes this story yeah like a conversation like oh, kila mondo weze amutunge lola wake secret ya wadi yes kila mondo ya secret yake otunge ondo otunga yake ozwira ya secret ya wondo ndungamba di so ya edugeze ne kwedugeze yes yeah kamala nicho nota wibo to nyonenga akokumyala matiko kumamba disubele you kilando na ya mondo ko no biti no biti maondone na kwekasa ya keuto kwetoma na kuyani wekela wakwata hivyo tu ya ugeze mundu no wetuma na kuyani no kwebanga ni bejo mwenje yotomea mondo umenda banga abanga wajao ni kanda so mondo ume mai kasa no kasa no banga wa live ya Tracia ndeni wa benka kwa mondo benka ama kosete na kanoka sisi ugeze kindu kinye mwene takamala jadi kuambisia kamala boys banda mundu uniona ngobindwa no wiki kabalao na kana kindu kino namba ndine chelito bindwa ugeze kindu kino na agende lakini okazeke keka nitwe kondo band ni odiba sana kana band ni utwika better nichaona wewe ndeni wa mbenga wale to bindwa ndio na tazie yukila nona yu kila mbenga kwathi okamba wende witha wina thina muno no sound lakini ti kwa ini onde okainza luoni saluoni kunanga sound yenge quality lakini ti mbandi zionde lakini mbandi yuwethe ainge i meiyo yona mathina to ya yuzi ndo taisi yunazio iyo beti na mwingi ya kwa mwene taguta kama lagumelo waligile wathi ni challenge sebe ile mbingi wese you challenge ya wathi ne mbingi chambe odena supporters wathi kendo gevi nana no tuma wayemena odena supporter kendo jera supporters no tuma uikola music ya ndo odanamba kuyana no umye mbeza sia kumubuko baziege aba wese sio sio kaba ikaziendeto ya ne wenda music ikendo chenda au kwato kwoko nando ugethe no atuye kwa ya i challenge gemotike uyu kila Kevin na yu na pala be supporters tipo be instrument ye gwero sindu zionde nondo supporter okani moma na mwaile manda sound nzeo nondo you challenges kokona mbandi odena sound ukakomboa konge yo kombo wethi neto iwe kondo konge agwe wambire matha ngweka nesibo ya you the bube challenge me challenge ya me yo you see ka vetwe ni supporters yebo wethi abando subaina thena ya koungale konezu mathina wasia ni supporter na sindu tameyo na mundu age makavetwe ningaliko eno inge ya support we takamala ni wona abe bata wo kwatanisia wathi na undungi kwa mundu la moyo lazima wethe na undungi tokaende ukwezela nzea mweju ando ingire thina we kwezela nzea mwe tambia wethe mbea wa mibingi akalelo kuiga izo zanda yumalo ke uyelikange wethe avena thina mwingi muno so wena kaundo kangi kecha utandika ni wezi baya no thi baya ya ni wenda wena tondu rongi okwetie na enda ndo andikika okabungo biashara nenda no trole ya matumbe kambi yote ando skala ute walelo sindo raizo sabale ni aguya wathi ni cha wako manacho wewe yani kika uthuthia muno kana kika utula ngo muno ni uyani kendo kila by the way indie zindono kwa kila kia uthuthio kika utanithia wewe yani ni woko nite ithembo kono kendo kika utanithia kana mundu akoka gwiko ndo ukatana muno kana jojo uthatithie muno kendo kimwe kitha ni uyaki omoyo ta ukonfuse ando
akili ziando mende kendo chakuo sabeti wewe kaya pe kendo chukie moyo muno ifu kendo kelo wewe zaidi anbazu ya nenda wazi wara do sizio ando ao ndeme unguagu ando manenge deraozo ya kila game gembe ya mora uyo nando bazongete mewete moyo onagwetha uwete moyo memagu memagu yado te muthukomi na yu ni cho wako manacho na we muthukomi ugegwe cho thatie muno kana cho tulango muno we mbandini saa hizo ndiye ndono kwera yuba unye nye ni ngomba yegethito nyebe bina muno ugango wezombo wango yawa bina ndiye zeka sindo ile ito nao kai ikambo wango ndiye zekewa inde to challenge to kawaida ombombea hizo tio siendo zio mbabaija ndo ana wambombea ndo naandila moko siendo taisu katika miio ya mbandi kana uthukumini wa mbandi kithembe ni katika muio ula we binya pyo na muio kwanza utumia binya na kithui chako uthitha no nyalite na wina risk ya kwatwe kithui mitoke muno nikiwaza kuiya kithembe nye ngora bisi ndiaza kwa kithembe nyana kithembe ondo chokie ndiaelewa na kunie mundu akile mundu musonyo kuna mbisi noza kinengo chake ndabo ndio kunanga rhythm na umeta wa motoa kombo kapashi kibio na kunanga rhythm na nona kuna githembe yu niwo kamwana kukaega yu na chosele ile bau na nacho na chenda by then batacho ko withi mbandi ningi twenda kwazia no niko nekinake na wenda kwazia nenda kithembe yu ni no yewe zaidi nicho cha vitambe onezi ni na kendo kingi kindeni lakini naze tondo nicho cha tangulia ndike pothia inge ikoge tina na tines yo yambe yu miliombola ina ko ni nambe yo kono ngita ogeza ile mundu ezenga imbea dineze kana okona ngita tukwezi kithembe nimeozengando yuwe ile kiukenge chambe yo ko kava kenge obada ombola yuwe wathi no eba music music ni eba wetomete na wena biti na wetha na omesio ile na wa music ino yao wethia mundu upcoming ni omwe mundu ni wa record volume 1 yes wathi omwe wa manika ile lakini wenda wikale maisha ala mena aini azume top wenda wikale maisha ala aini azu always ba yeso toneka mundu zara wate history yake ambiye ba yande ambiye ezo bigaba uba twangale nene ka chao ile na yu mwe yu uthina cia yu akami uiko na abandu we mbona na kwenda mbesa mbinge kwa metoke kamala unagona kwa katombi kana ngone lovers na wakaumia mbathi yako na wathiola gumilie byo twase ne abebo tiwo ola watumio manyika byo bathi wathiola atumie ndi jambe yo manyika wathio yeda kasi tini okolia ne chao kweli jua nengie ketu mautoma ngoni ya kwa keletu data kwifanya wathio sio wambie kweko na thi ondembere ndiye mundu ambe andietekela ngina tembe anga ndio no akomendi ndiye wandietekela uziwa kazi ya wachangiye wamba bicha to views bando wele the ngo sanga kwani chao kiende iwe no yena to na bebo yathi wele ni jana ne ba yue ko dio la kwa zeba we kwa kasao sawa zao na no akona hit le wavuma wewe wiata saizu we kuna mbandi ne na no athinu wa record wavuma ndo kwa to ni tato ya kwenda kuma buku abau na wewe wiata tamoto you is ninye netha neze wathie wokie wa it lakini weza ithia ni ngwithielewa nyam ni namba kwithielewa ni mundu umwe ni yelewa na situations yawa muno ni yelewa na andu aingi mokie mawite mbue wekalite vue nini wekalite vumana lakini ne ya mundu ile binda kwa yebika ngaumana na mbe maundu makwa nundu tia ino mwe yana be mundu atamutangazi mundu okagambia mbona no mathigi na wandimo konye mbona no vumite muno we mo ngoleti ya bugando nundu ndwekira ndo ambite panga ni benda ukaya chao mutombola ana wewe bagu kamana kichoka
ngoza genge ndwenda usembe muno maisha ama yenda usembe waje wezeke nene zinaza yeah so we wambo kuna mazao na mezie na ndo mangula zia magolio maingi na bebi anange mundu angolia wetele chao kola we akine nona nyindi ade ya mundu gondabya pege ndo kila nege ya getha ngone wakwa nyeje nate ya wona kendo ngweka negi yango mo nyindi nyobe bina muno kwezo ndabya kendo yani kendo kiokona ni maisha makwa yani uweketa ni command lakini ngona ti wengwezu changamana peda ave binatokia na monopyo nono nyena aminie kweyelewa anamana anamboma na okwebanga itsone na ambie kalobu gineta mya kwa yeso bikana umaba kamala twazi andu isagwendwe kila mundu kana kumenwe kila mundu na ku mitandao ne yokia na mitandao yoka saingi no isagwe kala ukeuga mundu nono oka ukongea na ukongea mana utakweti uage mundu usu dili anake ata mundu usu tazie mundu usu by the way tita nyebe bina ndiaza ile ana challenge take dwaizo koma na comment mu negative ya neneze pendo nona ama yuma na yo ndiaza ni emotion ndi emotion lakini nyekwezo koma na challenge cha umangwa doesn't ndiko mananga naona kwa yu ndikinala initesi yakwa mono ya ne batala iniola wasisia guma 2011 when experience ya miaka bagumi 13 then wambandi wiko na bandi na owembandi ni izu neshua athukumina manauma na mwe mayuma koseo nange kwa thogu yo ni choke sa kubika bandu gethe ya mundu we ena boss wake ni mabika bandu gethe anotabalika kebuthia kana mundu ayumba mbandine na yuma na kebuthia ayuma thia sambanetie kana endete anenete nai okela ya kethe waketha akebo peba ndeto ya cia muku munenge chao ndaya ne the ngolo so pege ndo ne batacho nye pebi na muno kwezotia mo ya mundu amatharau na mbozi yuno wendo manya yu azuma umana matharau asu ni chao kitonya kwetha chotho thea me azuma kauma matharau indi tona okorabia yu beando ozi akili ziando zizila zia tofauti none nya kuma elana likile music ine nyebaizu anabutwa ngewe etako yani baizu anabutwa mundu onde rathokomania nake mbandi ici cionde naziri nyene bigane uga kibalwa cha gwechaima ngetenga ondo no kiembindeje ngeno gombindeje ya yasu wethe ape andu mauma na ndeto nthuku lakini wethe ti sawa wo umawetia we ya mundu ti lazima ongetha wo ya wende ibe andu metha na kala ka akili ga ngauma panna uyozi ndwende although ndwe makwende makwende we ya mundu wa mundu mandu wa mundu ngi ekewe bwa ali place na maisha mayende ya ibe andu metha na ka akili gu nauma aime okwarwa nike kuno andu ala mezekela wezi kuona inge muno kolo utona umoka kola ni wabu mweno akwarwa ni impact ya okazie na kolo monde akwarwa ekebo lakini kwene ne wabu mweno we kola anoka kwani peke ndo ne ya andu amoyu withe ya mundu ziona tabwa kusema withe ya inda kunire kina nyina ne ya mundu ana mundu aketwa no withe wiyo mbandi zio kuno aneketha yuso eti okay yende kabisa yende kabisa siri ya commenting kana commenting where mbandi nemwe ebinda ya sabete unecho yu dono kwa inda ya nondo wekala na ando ya mbandi withe ya sio mathina na inge withe ya sio na challenge sio ti mathina tuzieto challenge lakini yu no kanye na tayuaro na thukuma no nazi mpaka umeazutu na thukuma namo salute neome na baibando tunako sana nanando abe bina ndandie zikawa notice bandi zibe bina muno mundo kuma weyana pebina na mundo umetha ndete kwake bandi zikweza yuga mundo umete weyana nono nyana andu ala nethe de kwa musela ngoka anta kuna muruga kuna mundo ano akaumanga thibe bina muno bandi zindi kwana ngazi athu nondo anane kuna mwaka ye set yondo ile nonge ondo kuna ile myaka kayo biko myaka ena yonjo ndo ya kuna wa yonje ya ko usiri ne miao ya commenting bo yuko maintain in discipline nenda ya kwata manager museo
akwetha mbozi ara kweti uwen na kuima na kila kikwetete ba kwetete we na wa mana wetete we no ngina we kasi na ke mbozi mudo kwaranga na yumo pate bandu mweza ethiana saasi akuzia bigano weze saasi akulika stage saasi anondona si alikoka fofo you there abe na mwezo okola ni amondo pe bandu mwezo okola pe binna you there you there na you tena siendo ingi you andu angi we there ne tena ozu nganyende kone kazi monde kwate kana akine wibika ibika wakatano we there weze we yani ai weze wale to bika 6 wale there ba mugezo okola ni amondo chao yeah yue ona gutwika we ndwa record bindane ya cassette na CD ai nina konie volume nile ya CD mwaka weba tazi ndize 20 although no we na the la 2018 OCD unaethia ona kweza kwethia mungu si nomba nina CD more than nina CD 150 no na konie kwanza na hizo wetie neza muno yes kwanza matuwala maende wethiana si atwika yiko kakola ina nina ngawazu ni na the lile anu ate hai sindi wete yo ina sida buni da izombeta ijo kitu gokulia liata gokulia lolo kwatangala ini azu na ibinda yuna thoko mima ibinda ju yu binda ni wanzia isia na ibinda ya YouTube na kuthoa wathi online na ibinda yeba one million produce wathi wathi unatunga mbesa muno utekwetie cha kuna live band music ila ya deza wa CD tazi era ya ekabala kwa mondo yani you anogare you guys ega research ando alama iba wane YouTube na maiba wane azana azania nini kenge you pewa de na wetha hao ba kwito yes oithi ya mondo ya mutani no vumete imbathi jambe tiwo wegera channel line kenge imbathi channel line ndene password ya waisi so ziendo izu ninge yoga asiye ka muno kweza kwa YouTube ingi na wetha wachene yeah either with the mundu wone dieneza ka audio sign contracts no nele we no with ama sign contracts otethia you otethia you owathi gusugumwa tiwe ya wako ende masukuma ndo azuwathi masukuma ningi ketha no sign contract ya YouTube kila nezi YouTube lakini goko unge ko mutumia wa mbesa percent au ndio nawe isugumwa lakini YouTube nezi no suguma wa inye kila ndo nazinye projects yako si moko ne mako baka sikiza kila kitu nde mdundo ninya ni ando ndi bane sainete bandu yeah oyube muika we bandu kwendo likamba ndine kana wendo thio thukuma mbandine utonyo manengo ta weba yikela ndo no tabia muika yes kaza bale tika zabale laisi nezabale weza bale wena binamono nezabale muito tizabale laisi andogel donge po weze ogwara mbele zia metoke negendo kekita hakwewa yeah aya kamala nienda ambo manenga yu namba yagu ya simu mundu rwenda ukwitia mbandi mundu kwenda muthukumane ningi batu andu matonya kwitha maenda ukwitia call kana mundu kwenda mukune collabo kana mundu kwenda utawa waku kana ni mundu wina chathi utonya kwenda kukwitia nendo ambo manenga namba na namba ezubia moito manthembo umundi sawa kamaleko na ningi muteua juni twambisia kamalambo izubanda umundi utopanda mbegu kila mundu kadha wishabiki wa Kamala kadha nilele Mutongo TV wishabiki wa Mutongo TV wishabiki wa Stage basi leo tunapanda mbegu kwa hiyo namba ya Kamala tumuite all the best munando koze namba uligome kuna utuko muguli akavalai wegebeti maguli azuma nansi tunatita 2024 yumwa ne kupanda mbegu ngale kwezu na kumwite ya call uya kana umwite cha chagu ningi ketho na ndeo na ngazi abathi ya mapenzi tisi moyo mono kwa imagine moko gatetu abebo na weba alegele bana via Facebook pia mekwati hata YouTube na balange bonde botano kwa namba zimu twambizia namba ezu niyo maana kana mato ndembo ya kwanza we mwana embira wira wa moto embira simu ezu ibika yeda ngilie 10 sa namba yakwa ya simu 07 23 22 01 81 0723 22 01 81 yeah kwa maziogelenge nigenda wethi ulote na andika no andika 07
23 22 01 81. Yes. Yeah. YouTube we search Kamala Boys Bands. No kwata kila wathi wakwa ba YouTube. Bado be bandu bangi mola waba ya mdundo. Wathi ba uenda kwa mdundo wandiko Kamala Boys Bands. No kwata music ya kwa ba u. Yeah. By Facebook. Search Kamala Abebo. Follow. TikTok no Kamala Abebo. Yes. Na oni follow. Namba simu tu asia 0723 220181 na kuyanambesu ni akutuma mbeo kana kupanda mbegu ngaliko nesu tuyambesi amba ndia Kamala kana kumukunia muyenda muthukumane kaitho wenda umwitia call kana wenda umwitia chathi chaku kana indi wenda indi moto kuma palave mundu we Kamala ekulio yini ya mundu wenda sungia wenda leo sungia lukasunge Kamala ndo anite. Yeah, eso by the zira na secret ninya ne secret yawa na la mambeze. Yeah. Ko you know zongia. Agini ne family la yido yamba ngabi namba mokola ne family. Ne family yamba ngabi namba mokola. Isirio family la yibo. Idu ikifeka lela du. Isirio afia zia. Usi ya kwa wambo no wazi mwa usi wa kwa mbanga thika. Kwa mba mokola. Yeah. Ubangi bagendo bana. Ubangi mweka no mu tiozeo. You Kamala leto yaku kwa ya mwiso kwa shabiki yaku. Wesi atha chao kana wendo mea metele chao kuma balawe. So, mashambiki makwa. Yes. Tukwendea all the best Kamala Boys Band na bo ndeba logo support you ninge wina time choto banga uke kwambata na twino tanundwa kwetha witumite muno na na discipline lowe nayo ne kendo cha kwe loelwa ni aini yange inge na thukumi yange aige mambandi ni mobia muno musiasi wa Mutongo TV nundo tambania naito kuma ila tuambe isi kilungu ke cha ni cha lelemba na Mutongo TV ila ni yongo atanio ya mokamba kama kawaida ndokole numpatia kuisilangale kwa Facebook page yakwa ila ni Star KBC 001 kwa hiyo ni asia bye bye na tumuendete bono Becha lelemba na